Eru Gústi, eru þið bestir þegar þeir komnir í smá brekku? Það lítur út fyrir það, en það gengur alltaf endalaust að gefa forgju. En við gerðum þetta tvö mörk og FH getur verið konni í 3-4. En það var nótt til þess að kveiki okkur og við setjum allt í gírin einhvern veginn og allt í gang og skorum 4 mörkinn í krikanum, það með ólíkindum. En það sýnir gríðilega karakter í þessu liði. Byrjaðu með vitlaust kerfi þegar þú færir Viktor upp að þá sem að Já, fer þetta virka? Mögulega, ég byrjaði með 4-2-3-1 á móti Val daginn og við vorum 2-0 undir eftir 20 mínútur og ég setti 3-4-3 á í dag og vorum 2-0 undir eftir 20 mínútur að hvað það var. En það eins og séð, það eitthvað sem gerist. Við færðum aftur í 4-2-3-1 sem að virkaði ekki á móti Val. Ég ætla að byrja með það. En við snúum þessum leikjum við báðum, náum jafntefli við Val 3-3 og skorum núna 4 mörk á útivelli í Kriganum og vinnum 4-2 sem í gríðarlega sáttu við og gríðarlega sáttu við vinnum framlagið og við erum þolinmóðir, við höldum áfram, gefumst aldrei upp. Það er góð leið sem hafa svo leiðis. Fyrirgjafirnir að gefa í dag, margar baneitraða fyrirgjafir hjá okkur? Já, gríðarlega ánægði með bakverðina og kantarana hjá okkur. Og það gekk vel eftir og við náðum að fylla teginn og þá vorum við grimmir. Við erum með góða menn í teignum, þegar eru þar og þeir voru þar í dag, klárlega. Að spila með Mikkelsen og Brynjar og ekki gert mikið því sumar, náður ekki ágætlega þessum? Jú, þeir náðu mjög vel saman, þetta frábæri leikmenn og eins og allir, við erum sáttir í dag og fögnum eins og sigri og það ennþá 4 leikir eftir, næsta móti Fylki og svo kemur landsleikja frí, spilum við þetta ræfingaleik þar en svo eru þrír leikir í lokin sem að við þurfum að berjast fyrir og ætlum að halda þessu öðru sæti, það það sem við ætlum að gera. Og svo sjáum við til í lokin hvernig það verður endar allt. Þessi sigur gefur okkur smá andrými sem mikilvæg Evrópusætis bara til. Já, það ekkert gott. Jú, það fínt að vera með andrými en við þurfum að spila fótboltaleikina og að gefa forgjöf í hverjum eina leik, það gengur ekki. Og við þurfum að finna taktinn fyrr í leikjunum. Þetta er eins og með FA og Valsararnir, þú veist, þeir ætluðu bara að slátra okkur í stöðinu 2-0 og halda áfram. En kom ofarlega á okkur og við náum að setja á þá, 1 og svo 2 og svo 2 núna aftur og vinna 4-2. Það er sýnir mikið karakter en eins og við þurfum að stoppa fyrir þetta, ef eitthvað neikvætt í þessu, þá er þessi blessuð 2 mörg sem við fáum á okkur. Mm-hmm. Þannig að fréttir úr ykkar herrbúðum í síðustu viku, Anton Ari gengur til þessu við ykkur, hvernig svona lýst þér það? Bara frábært, styrkir okkar markmannstím. Við erum á frábæri vegferð og við erum alveg að líti kringum okkur varandi aðra leikmenn líka. Og þannig að við erum þegar farnir að hugsa næsta ár og næstu ár framöndan. Það er klárt. Er alltaf að hugsa þær í baráttu við Gulla eða hugsa þær sem aðalmarkmann? Já, við erum líka með Óla Ísson sem frábær markmaður líka. Þannig að það verður allir í baráttu og það verður hörð samkeppni. Allt frábæri markmenn og við þurfum líka eins og segja, það verður flottur hópur á næsta ári sem við erum að byggja upp. Við vantar ekki farið kannski fram í þær að það hefur ýmsa kjaftasögur það að það getur verið annar þjálfari í brúnni hjá Blikum á næsta tímabili. Þú vantar að heyrst þessar sögur, hvernig sem... Já, ég les stundum fjölmiðlana líka og les fótbolti.net á 4-3-3 og ég orðið var við það. En það eru þá, eins og segja, ég er ánægður í Breiðablik og við sjáum svo bara hvað setur. Hvort það kom einhver betri þjálfari en ég, það verður það aðrir að velja það. En mér líður vel og það er ekkert öðruvísi og með árangurinn sem við erum að setja þá er bara sáttur. Þú ert með samning áfram? Ég er með samning áfram en við erum með klásúlu í samning sem að ég báða ráttir. Þannig að við klárum þetta sísón og tökum svo stöðuna hvort að menn sé ekki sáttu við hvor aðra og klárum þetta.